Bore da i chi i gyd a chroeso cynnes iawn i'r Oedfa. Dyma eiriau Salm 138. Clodforaf di am holl galon, yngwydd y diwiau y canaf i ti. Ymgrymaf tuath deml sanctaidd, a chlodforaf dy enw am dy drigaredd a thwirionedd. Oblegid tua fawrheiaist dy air uwchlaw dy enw oll. Y dydd y llefais ymgrandewaist, ac am cadarnheiaist a nerth yn fy enaid. Holl frenhinoedd y ddeiar ath glodforant o arglwydd, pan glywant eiriau dy enau. Canant hefyd am ffyrdd yr arglwydd, canis mawr yw gogoniant yr arglwydd. Bod yr arglwydd yn uchel, eto efe a edrych ar yr isel, ond y balch a edwyn efe o hirbell. Pe rodiwn yng nghanol cyfyngder, ti am bywheit. Estynit dy law yn erbyn di gofaint fy ngelynion, ath ddeheulaw am hachubau. Yr arglwydd a gyflawna am i, dy drigaredd arglwydd sydd yn dragywydd, nac esgilysa waith dy ddwylo. Ar Emyn heddi ydy rhif 393 o ganeuon ffydd, cyfieithiad J.T. Jones o Emyn, Percy Dyma. Iesu geidwad bendigedig, ffrind y regwan a'r methedig, tyner ydwyt a charedig, rod y ras yn nerth i ni. Iesu da, bydd dyn arweinydd hwyr a bore i ni beunydd, ac os daw tymhestlog dywydd, rod y ras yn nerth i ni. Emyn 393.
Rydyn ni yn clywed am ddatganiad Pedr yng Nghesareia Philippi yn y darlleniad o Efengyl Mathew y bore yma. Mathew 16 ac adnod 13. Pan gerhyddodd Iesu ardal Cesareia Philippi, gofynnodd i'w ddisgyblion, pwy mae pobl yn ei ddweud ydw i, mab y dyn? Mae rai yn dweud Ioan Fedyddiwr, medden nhw, eraill yn dweud Elias, ac eraill eto yn dweud Jeremia neu un o'r proffwydi. Ond beth amdano chi, meddai? Pwy ych chi'n ddweud ydw i? Atebodd Simon Pedr, ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. Rwyt ti wedi dy fendithio'n fawr, Simon fab Jona, meddai Iesu, am mai dim person dynol ddangosodd hyn i ti, ond fy nhad yn y nefoedd. A rwy'n dweud wrthi ti, mai ti ydy Pedr, sef y garreg, a dyma'r graig rydw i yn mynd i adeiladu fy eglwys arni hi, a fydd grym marwolaeth ddim yn ei gorchfygu hi. Rwy'n mynd i roi allweddi teyrnas yr un nefol i ti. Bydd beth bynnag rwy ti'n ei rwystro ar y ddeiar wedi'i rwystro yn y nefoedd, a bydd beth bynnag rwy ti'n ei ganiatáu ar y ddeiar wedi'i ganiatáu yn y nefoedd. Yna dyma Iesu'n rybuddio'i ddisgyblion i bido dweud wrth neb mai ef oedd y Meseia. A diolch i Dduw am ei air i ni heddi. Gadewch i ni blygu pen gyda'n gilydd nawr mewn gweddi. Rydyn ni yn rhoi diolch i ti, o Dduw, dy fod ti wedi dangos i ni ta Iesu yw'r Meseia, ta Iesu Grist yw yn harglwydd ni. Diolch am y datguddiad ohono ti dy hun yn bywydau ni. Helpa ni, o Dduw yn tad, i symud o'r weledigaeth gyntaf honno i fyw gwerthoedd y deyrnas yn bywydau ni, bob yr un ohono ni, boed fel unigolion, neu fel eglwysi, neu fel cymdeithas dy saint ar hyd yr eglwys fyd-eang sy'n daddoli di ym mhob cwr o'r ddeiar. Helpa ni i wneud hyn, os gweli di yn dda, drwy dy lân ysbryd di dy hun. Rydyn ni'n cofio am yr anghennus rai heddi, y tlodion ar draws y byd. Y rai, y mae'r salmydd yn dweud y mai dy ffafr di arnyn nhw. Cofia'r tlawd, o Dduw, a bydd gyda pob un sydd yn arwain ym mha ffordd bynnag yn y byd, yr arweinwyr yr wyt ti wedi gosod yn ei lle. Helpa nhw i wneud i gwaith yn onest a gosod bydd pawb yn gyntaf. Glyw yn gweddiau preifat personol ni hefyd. A nynnau nawr yn enwi ger dy fron yr anghennus sy'n adnabyddus i ni, rhai sy'n dost, rhai yr wythnos hon sydd yn galaru, a rhai sydd yn becso am yr amgylchiadau o'i cwmpas nhw. Bydd di yno, o Dduw, yn dy bendithia, adfer lle mae na friwiau, ro
iechyd, ro llawnder bywyd i bawb ath geisio di. A chliw ni am i ni ofyn y cyfan oll yn enw yr Iesu byw. Amen. Gadewch i ni felly gyda'n gilydd gydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yno, yng Nghesarea Philippi, mi roddodd Duw rhyw gip olwg o'r dyfodol i Pedr. Rhyw gip olwg o wir natur Iesu yn ei lawnder. Do mi oedd Iesu yn holi'r disgyblion beth oedd y sion, beth oedd y sybrydion a'r diweddara yno, beth oedd bobl yn meddwl am y weinidogaeth a'r genhadaeth yr oedd Iesu a'i ddisgyblion yn ei chyflawni. A mae Pedr, pan mae fe yn gorfod wynebu'r cwestiwn, yn gweld yn syth ymlaen, yn gweld i'r reality dyfna yna, fod Duw wedi anfon Iesu ni gen unig i fod yn athro gwych, i fod yn iachawr, i fod yn ffrind gorau i bob un yr oedd e'n cyfarfod â nhw, na fwy na hynny. Mae Iesu oedd yr un a ddewiswyd gan Duw i fod yn eneiniog, i fod yn Grist, i fod yn Feseia, i fod yr un y byddai Duw yn cyflawni ei holl ddibenion drwyddo. Mae Pedr yn cael y syth welediad hwn, ond mae Iesu yn gorfod i rybyddio fe bod y llwybr tuag at gyflawni gweinidogaeth Iesu fel y Crist, fel y Meseia, yn un bydde yn arwain drwy dioddau, drwy boen, drwy'r groes a dweud y gwir. Dyma pam mae fe yn rybuddio'r disgyblion yno yng Nghesarea Philippi i beidio lledaenu'r gair ymhellach mae Iesu yw y Meseia hir ddisgwyliedig, ond yn hytrach i weithio o dipyn i beth, o ddydd i ddydd, yn bwyllog tan y dydd hwnnw, pan byddai Iesu yn cael ei ddatgelu yn ei holl ogoniant yn yr atgyfodiad. Mae Iesu yn defnyddio enw Pedr y graig mwyn esbonio bod holl eglwys Iesu wedi cael ei adeiladu ar y reality hwnnw y mae Duw yn ei ddatgelu i Pedr. Ta pobl yr eneiniog ydy ni. Ta pobl Crist ydy ni. Pobl y datguddiad. Pobl y rai y mae Duw yn Iesu wedi i dewis i gyflawni gwaith y deyrnas ym mhob cenhedlaeth, gan gynnwys y genhedlaeth hon a'r wlad hon. Gadewch i'n unnau felly hefyd wedi gweld yn Iesu y reality ta fe
yw'r Crist, fe yw'r hir ddisgwyliedig. Gadewch i ninnau felly adeiladu ymhellach ar y graig honno, y graig sydd yn Iesu, ac ymestyn mas yn ei gariad ef a thrwy ei gariad ef ym mhob man y byddwn yn medru rannu'r weinidogaeth honno. Pob bendith i chi ar hyd cyfnod yr haf a rwy'n gwybod y cawn ni eto gwrdd yn yr Hydref. Fel wnaethon ni gyhoeddi wythnos diwetha yn gobeith fel swyddogion eglwysi Carmel a Saron a Sowar yw ail agor y capeli go gyfer addoliad ar y 6 o fis Medi. Felly cadwch eich clustiau yn agored i glywed y newyddion diweddara os gwelwch yn dda. Yn y cyfamser, os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol, gwnewch yn siŵr eich bod chi yn rhoi gwybod naill nai i fi yn uniongyrchol neu i un o'r diaconiad neu'r swyddogion. Wel, dyma ni nawr yn troi at derfyn yr Oedfa, a rwy am ddefnyddio gweddi o eiddo Waldo Williams yn sail i'r bendith. Gadewch i ni weddio. Ti yw ein hanedl, ti yw ehedeg ein hiraeth i'r wybren ddoddyn. Ti yw'r dwfr sy'n redeg rag diffeithwch pryder ac ofn. Ti yw'r halen i'n puro, ti yw'r deifwynt i'r rwysg amdanom. Ti yw'r teithiwr sy'n curo, ti yw'r tywysog sy'n aros ynom. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, gyda chwi oll. Amen.